Idealmente, kada aula ida bele akumula de'it estudante entre 25 to'o 30, maibé eskola públika barak mak la tuir regra. Kada tinan eskola públiku barak mak simu estudante ho númeru boot, maibé la haree ba kondisaun infraestrutura no fasilidade ne'ebé mak iha. Ho situasaun ne'e mak norin sira tenke tau hamutuk estudante 45 to'o 75 iha aula ida, tanba sala la sufisiente. Hanesan iha Eskola Ensinu Báziku Filiál 12 de Outubro, Tasitolu, ne'ebé rejista estudante 2000 resin, ho aula permanente sia no aula emerjénsia haat, nune'e mak norin sira tenke akumula estudante 70 resin iha sala ida. Tuir regras loloos ke husi ministériu fó sai ne'e dehan se di'ak barak liu ne'e 35 ou 40. Maibé ami labele, saida? Labele, ou la tuir ida-ne'e, ami kontra tanba iha ema komunidade ne'ebé ke besik iha eskola ne'e barak tebetebes. Ema be iha momentu be rejistu ne'e, ema mai liu tiha be tarjetu ne'ebé ke ita prepara. Se ita la simu sira-ne'e ne'e, agora ami iha baze mak hetan fali be difikuldade tanba inan-aman sira mai dehan be, se imi la simu ami-nia oan sira ba eskola ne'ebé? Prejudika duni tanba ne'e la'ós surat-tahan be mai ita rai ba nia nonook de'it. Ne'e ema, nia fatin la iha, nia halai tun halai sa'e, ne'e duni maka ami-nia servisu atu be sa'e. Mai sama atu oinsá kuandu la to'o? Ami la simu mak di'ak ka, ami simu mak di'ak. Aleinde ne'e mós, iha Eskola Ensinu Báziku Farol no Ensinu Sekundáriu Jerál 4 de Setembru, iha estudante 1000 resin, fahe ba turnu rua, no kada aula akumula estudante 45. Iha ne'e, kada sala 40, 40, 45 mai kraik. Depende maneira profesór ida-idak nian. Ne'ebé ha'u fiar katak ha'u-nia profesór sira iha ne'e ne'e mesak ema profisionál hotu de'it. Sira hatene saida mak métodu saida mak sira bele uza para atu domina labarik sira-ne'e sira hatene. Entaun, totál turma hotu hamutuk iha 24, i turnu lokraik 24, entaun hamutuk iha 48. 48 ne'e ho totál profesores maka iha 77, i profesór 77 ne'e, kada profesór nia iha 24 horas por semana. I la iha oras liu, i la iha mós oras menus. Ne'e mak iha 45 kada turma. Ne'e másimu ona mak ne'e. Nia mínimu ne'e mak 30, i bele 35, bele mós 20. Prontu, tanba ita haree ba situasaun ne'ebé mak estudante sira, tanba eskola públika lai. Entaun estudante sira mai hakarak ka lakohi ita mós tetu. Karik hanesan dehan foti 40, 20 ou 35 bele, mós oinsá ho labarik sira. Sira atu ba eskola iha ne'ebé? Tuir Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 5 de Maio, kada aula ida másimu estudante 30 resin, maibé realidade eskola sira akumula estudante 45 iha aula ida. Bazeia ba estudante, alunus ne'ebé mak barak liu, impaktu boot liu, tanba profesór ne'ebé mak hanorin ne'e, konsentrasi ne'e hanesan be dala ruma la menguasai be alunu sira. Ne'e duni ha'u husu atu bele kada klase ne'e mais ou menus 35 hanesan ne'e. Ami-nia klase ne'e kada vez 45 até 50. Tanba ami-nia gedung ne'e mós seidauk book to'o agora, komesa 2002, ne'e duni ami husu atu estadu sira liuliu ba edukasaun atu bele tau matan lalais ba ami-nia be konstrusaun ne'ebé maka seidauk book ne'e. Sira-nia standar mak ne'e 24 horas. Balu kada vez to'o 27. Timor-Leste ukun an ba tinan 20 resin ona, maibé edukasaun kontinua sai preokupasaun públiku, liuliu infraestrutura, fasilidade eskola no seluk tan. Lamberto da Silva, GMN.